Юрія Байсарова. Кил йо син Шудон. Ой, домаші Шудоми, вилькавбур пермитоми, куцькішко. Окпол оніш, бужини пертем п'єпиш. Нош ларін пуке комак, кишканез евел копак. Оніш ми нош туш кишкам, інтияс і шальтирам. Собере нош марлуем, кінопонки не вормім. Кикнездик пикджилям, окгзилеч кишкалям. Ой, доношек шудоми, кили еш учаломи. Куцкомы и ми, пильнянь. Солеч леч том пильнянь. Ну ж порайки перепечь. Макарот эшо ноджечь. Коти мы ик ильнянь мес. Соджицкос бы дош шумес. Ма, сокущ ем табань. Яке котом нянь.